Делахь иза суна ас уже, суна дукхаза аьлла ас, со тӀе мел кхоччу яхачу чаташ чохь. Иза ошибочное мнение ю, ошибочная надежда а ю. ХӀинца масала хьуллехь цхьа таг ву, цо дийр доцург, цо дийр ду хьуна моьттуш хилча, иза-м цхьа тешнабехк ма буй иза. Кхузара вай цӀа дало кечйина Ӏаш саг вац, вайн границаш хьаессина Ӏаш саг вац, вайн дуьхьа герз лур ду аьлла дуьхьа обещать дина саг вац. Цундела вай цӀа догӀур ду, вай цӀа дахкалур ду аьлла и нах хеташ белахь а, иза ошибочное мнение ю. Наоборот, лично сайн боху ас мнение. Цу цӀечарна тӀе надежда ю-кх сан, цара цхьаъ дийр ду, цаьрга а далур ду и аьлла. Цхьа арара нах чу а баьхкина, цара и хьал хуьйцур ду боху суна, иштта ца го, пока ца го-кх суна и. Цхьа аренца гуш бац суна и ницкъ. Цундела максимально цӀахь болчара шайга далуш дерг дан деза, но дан деза боху хӀун ду, тахана цхьа ара иккхина цхьа хӀума лело деза боху дац иза. АллахӀ дуьхьа вай кийча хилчарна, вай ийманаш дика хилчарна, и неӀарш хьайоьлла, и неӀарш хьайиллича, эццехь кийча хила дезаш ду-кх вай, массо а агӀор дай. Физически, морально, ийманца, доьналца, рицкъца, хуьлий, массо а агӀор кечам бина хьабезаш бу, тӀаккха и кечамаш далуш ду. Просто и дӀахьажа везаш ву-кх. Любой хӀума ахь дӀадолийча, вначале цхьа тамашийна хета хьуна, элементарно даже, цхьа бизнесмен хьалоцу-кх вай. ДӀаволлучарна, и миллиардер ца хуьлу, я миллионер ца хуьлу, цхьана животна тӀера дӀаволло иза, цхьа 10 шо даьлча, шен карахь шортта хӀума а долуш, рицкъ а долуш хуьлу, тӀаккха хӀара болх а иштта бу. Ахь хӀара хӀума дӀадолийча, и кечам балуш хуьлу, тӀаккха тахана ас хӀара, хӀара, хӀара а де аьлча, и ала йиш йоцуш цхьацца хӀумаш ду, хӀунда аьлча ас хӀокху чулара дӀааьлча, аха, типа, хӀокху меттехь противодействие дан деза хьуна аьлла, вай мостагӀийн меттах бевр бу. Сагоша искренне охьахиъна, иншаллахӀ, сайга далуш дерг дийр ма ду аьлла, и дӀаволавеллачул тӀаьхьа, иза цу гӀазотан некъа тӀехь ву, иншаллахӀ, цу тӀехь дӀавалахь, иза АллахӀа шена тӀедиллинарг кхочуш а дина дӀаваьлла а хир ву, иншаллахӀ, иза ялсаманехь хир ву. Цундела вайна важнаниг бусалба стагана в первую очередь ялсамани чу вахар ду, цул тӀаьхьа дуьнен чохь болу толам бу. Дуьнен чохь болу толам хьалхабаккха безаш бац, но кху дуьнен чохь болу толам вайна оьшуш бу. Савели.